Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Januari 2026, bicibbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya borot solodde hálotor uore. Aijjar foila hóbor eide, Arkanot asé de Nazi zalem Mog bagi ehón hás gorí Mongdu tounot ar tounor atrafor mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítarare Mog bagit gólaibolla buliyare beca beci zulum ókkol gorér, domki ókkol der ar mojbur gorér. Ehón aijjar report mutabek eddur foijjonto gorér de, honó Rohingya zodi Mog bagir hotá no fúnodde óile, no goródde óile, Mog bagit no gólodde óile, inkar gorí yían kobul no goródde óile, hítarare Rohingyar freedom fighter, ARSA adde ARSO-r lebel lagai di, motolob ARSO-r loi taallukat asé hoi elzam diyare beca beci zulum goribo hén hoi ekkuare keliyar mojbur goriyare dóñk ókkol der. Motolob ARSA ARSO-r manúic hoi dóri nizaibou goi buli hoi dóñk der. Giyói de háilla Mongdur uttor dhákottú asé de Cueza farar mazé, farar zetún Rohingya ókkol asé, fottí manúic beggúnore góttu niyalai félaiye. 100 foijjonto e Nazi Mog bagi ókkol farar mazé ai sairó dhákottú farar giriyare baade manúic beggúnore eskulor mazé dola gorí félaiye. Yar baade Mog bagit gólibar domki loiyare beci dhoilla hotá ókkol hoiyé de asé. Foila binna fozoror thaimot 9 baze 100 foijjonto Mog bagi zaiyare doin dhákottú fulor hékul tuadde uttor dhákottú tíyaiyare bon gorí félaiye, manúic ókkol aza gorí no fare fán, farar mazé góli no fare fán, niyoli no fare fán. Yar baade ar hodún Mog bagi ókkol farar mazé góli manúic ókkol niyalaiyare eskulot loi aiccé de. Ar ehón foijjonto ziba ULA juri komiti banaiyé de asé, manúic híin óti ar Mog bagir dalali tabbe gorédde manúic híin óti, ziínor nam loti Rohingyalla tohín ó héndilla manúic héçe bútore moloi Mog bagi foijjonto. Iín beggúne endilla gorí dóñk diye, endilla gorí manúic ókkolore perecani goijjé, hámaha fottí góttu maiyafuain morotfuain Mog bagit góla foribó hén hoi, zeddúr Mog bagiye no hoó híyattu aró beci ei juri komitir ziín Rohingya dalal ókkol asé, Mog bagir tabbe ókkol asé, ítara goijjé de yíano elakar local report Mongdu Daily News ot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar polosi siyasi hotúnot hondilla bodoler ar hondilla ór iín Rohingya ókkolottu nozor rakónnan beci zoruri. Giyói de háilla acanokor mazé ziba KNU, Karen National Party, Bormar mochúr bagir dhái, acanokot giyói de háilla e Karen State yíanore hókumottari elan goijjé, motolob kamiyab ói giyé goi, ehón tara hókumottari Karen National Union ottu alok ói giyé buli hoiyare ehónor ziba soddar asé, Sawlen Bumiya hoóde íte mustokil elan goijjé duniyar muúntu ar Bormar muúntu. Yíanor uore ehón foijjonto goto háilla 7 tarikot keliyar óiye, mogor 5 tarikor mazé elan ibá goijjé hén hoiyó midiya ókkolor mazé lekédde asé. Ehón Karen óti aró oinno oinno ziín Bormar hátiyaror dhái ókkol asé, ar endilla organization siyasi dhái ókkol asé, iín beggúne tonkid gorédde asé. Kiyólla fura Karen Unionor bútore KTLA héndilla uggúa party asé, KNDO héndilla uggúa asé, yárfore KTLA, GOK, endilla bicí party ókkol asé, iín beggún muttefek óiyare bicí deri loti Bormar hókumotor loi larái mukabela gorédde. Acanokor mazé héttu uggúa dhái alok óiyare hókumottari elan gorón, ar ehón foijjonto yíanor fisóttu hondilla siyasot polosi asé de yíanore hás gorí Bormar manúic ókkole foijjonto buzíte muckil ói giyé goi. Ar endilla independent gorí elan goijjé de, zendilla Bormar Military Council hókumote hítarare hókumottari automatic di félaiye, ziín oinno dhái ókkol asé, fúañti híinor moksódor baáre zaiyare hítarar moksód fura no fán, uggúa dhái loi acanokot endilla muahida goríyare héndilla yó halote dahá zar. Ar endilla woktót óiye ze woktór mazé Bormar siyasi hálot ehón ehón segene segene eddilla ar eddilla ói zagói, héndilla woktór mazé Yián ekkán bicí báfa foredde hotá hén hoiyó Bormar ar hás gorí Mogor midiya ókkolor mazé bicí dóilla tonkid gorédde asé, ar tonkid gorédde héçe ehón beggúne sowal hísafe gorér, hítarar jowab ehón foijjonto nofailé yián bicí hóraf goijjé, ar yiánoré honóttot kobul gorá nozá hén hoi maincé proposal mocuwara ókkol dedde asé, mogor ziyán óigiyoi goi híyanor uzu soonnan hás gorí beggúnottú zoruri. Héçe bútore onora añára Rohingya zatittú yó ehón ehón Arkanor mamala yó hotúnot hondilla uldha ói zagói, sída ói zagói, ar kiyó yián honikka hoi nofaré. Ehón foijjonto ehón endilla hálot soledde, hotúnot hondilla hálot ói zagói yián honikka buzí nofaré de, héndilla hálot ókkol soler. Yar baade dec duniyar hálot ó, iín beggúnoré buzí buzí, hás gorí Rohingyattú polisi siyasi ar ehón ehón soledde zorurotor uore muttafek ittehad yiánor zorurot de. Bútore baare dec duniyar fottí tobkar siyasi paçot asé de manúic ar pablik paçot asé de manúic, muhajir kemot asé de manúic, iín beggúnor uore todde héndilla óibo. Ehón hás gorí hár mikká nozor rakí buzí buzí gorá foredde, sola foredde thaimor mazé hodún maincé Rohingyar samajot social midiyar mazé endilla hodún fitna, afuwa, endilla hodún maincór fisali óiya noóiya propaganda ókkol goríyaré tamam zorurotor cízor uore báfi nofaré de héndilla hálot foida gorér. Éçe bútore ekkán yiáno asé de. Hé manúic íne gorédde ham ín zodi nizor ducmon Mog Bormar uore gorédde óito bóliyaré Mog Borma duniyar ojudor mazé foijjonto tái nofaitto. Hítarallá nogorí e 24 gónta social midiyar zoriya samajor mazé fitna gorí gorí táke. Éçe fottí tobkar manúic asé. Hé manúic ín foraleka, taalim yafta elomdaror bútore yó, mogor koumor bútore samajor mazé hítarar háisiyot nái. Bicí bosór lóti social midiyar mazé bicí guzoijjé, zendilla mone hoó héndilla hoiyé, mogor honóttor mazé hítararé maincé kobul nogoittó, ar honóttor mazé samajor mazé honó ítarar nam nái, dam nái. Ar ítara zeto beétor goríbo gorók goi, koume aijja faijja, dhéngoijja bángoijja honóttor mazé kobul nogoré. Hétolla ehón maincóttu goijjá toijjá nalói ebarar manúic íne aiyaré cúanar mazé dhék marer gái, taake samajor bútore, koumor bútore ekkán nami dami manúic bonibólla. Ítarar nocá yián bicí deri lótiyaré asé, mogor hásil ói nofaittó. Hodún hítarar ottú bagór matár thák hísafe accíl. Ehón hálat hísafe thák íne sobor gorér, intizar gorér, héndilla thaimor mazé e manúic íne aiyaré fura Rohingya koumor samajoré social midiyar zoriya fottí din nuwa nuwa fitna loi, nuwa nuwa propaganda, jútha misá hotá loiyaré guñça koumoré íkka mail gorí rakér. Iín zodi Rohingya koume norukédde óile honóttor mazé e manúic íne honóttor mazé behétor anjamor mazé e Rohingya koumoré foóñsito nodibó. Ar manúic ínor fehcánor bútottu yiáno asé de, manúic íne hána háibolla hána túa de hálal, mogor zefan mazé asé de hána kinibólla hín beggúlun háram. Rohingya koumor bútore híanoré aám gorí der, hétolla hás gorí duniya bórot asé de Rohingya bái boináin beggúlunottú ehón e social midiyat samajor mazé ziín fitna gorédde hoyek paresent manúic asé, iínoré ze honó surote rukannan bicí zorurot óiye. Ehón wokto thaim zorur héndilla óiye de. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ICN or zimmadar Filippin, Filippinor torfóttu goto mongolbar din uggúa delegation giyé, ziba Bormar military general Min Aung Hlaing loiyaré mulakat óiye. Hóbor mutabek, ICN or noiya chairman Filippinor zimmadar ziba foijjé, íbaye fañssán hotá loiyaré yar age ICN uggúa kanun fas goijjíl, ziba hás gorí Bormalla bóliyaré. Ehón yíanoré amolot aníbolla bóliyaré hás gorí ICN or noiya chairman ziba Filippinor boinné, íbaye safarati taallukat ókkolóre anjam der. Éçe bútore goto mongolbar din Bormar zalemor sordar Min Aung Hlaing loiyaré uggúa mulakat óiye, mulakator mazé bic dhoilla nozoriyar hotábattára ar ehón soledde hálotor uore hás gorí ziba Bormar mazé ehón military council hókumote election vote goijjé, íbar mutallek óti tabadala héyal loiyaré hotábattára ókkol hoiyé. Yar fore ziba 28 tarík Disemborot vote cúru óiye, vote luwa. hédin uggúa loiyé, ar uggúa loibó de 11 tarík Januari, ar uggúa lac loibó de 25 tarík Januari. Yárfore ICN or nuwa zimmadare doura gorédde héçe Thailand oti, Philippine, aró oinno oinno ziín Cambodia, Bormar loi forósi dec asé, híin loiyó mocora cora ókkol gorér, hás gorí siyasi mamela hál goríbolla, yiáno hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boinaindór hañsé ekkán dorhás. Ehón soledde hálot ibá dec duniyar óti hás gorí Bormar Arkanor ar Rohingyar mamelar uore bicí sensitive, hotúnot hondilla hálot ói zagói yián honikka hoi nofaré. Hétolla ehón endilla dour noó de ibá kessú noóibo, báfa uijjón noforibó, hén hoi boi tái fare dé héndilla dour noó, hotúnot hondilla ói zagói, iín Alla becók zane. Hétolla duniyar mazé ekkán hotá asé dé, zorurot sára laráiye, zorurot sára hoijjaiye, asól ciz hári zagói, iín gorá de dé ekkán zinda dolil, uggúa sil ar uggúa ratakura. Ratakuraye hámica silor loiyaré hoijja dibolla saá, hoijja diye. Hétunor mazé sile bout sobor ókkol gorí baade lasottú ratakurar bakkaranilla, guzoranilla buliyaré boddac gorí nofariyaré boutkún tará tará larái dóijje. Yárfore thaim laiggé ratakurayó kabel de híanolla buliyaré, mogor ratakura hári giyé goi. Hétunot sile wafes nizor bahár mazé zadde thaimor mazé anda faijjíl dé andagín háfe háfelaiyé. Hétunot sile buijjé dé bekar laráir mazé nizor nosoloré fúrai felaiyé. Yíaiyó Rohingya koum hás gorí tamám bái boinain beggúlune kini goríyaré báfi sai, bekar hoijja diyaré nizor asól nosoloré hárái nofeli, hodún hoijjar zorurot noó, mogor hoijja hín dibolla buliyaré hodún maincé uskai diyaré bekar hoijjar mazé thaimoré borbad gorí fela faa de, zani fúni goré dé. Hétolla Rohingya bái boinain beggúlune ekkána goríyaré húcor mazé aiyí, somajor bekar hoijja ar social mediar fitna iínoré hom az hom kessú thaimolla óileyó Allar waste rukiyaré ehón soledde hálotor uore ekkini gorí fottí zone diyan diyaré sobor gorónnan bicí zorurot óiye. Duniyar mazé Mog Borma gelde 70 bosór lotiyaré koumor somajor mazé taalim yafta buzóiya zanoiyaré hótom gorí goríyaré aiyér. Ziyán jinosaidor foóila part, uggúa koumor ojudoré fúrai felaibálla foóila ducmone híyan goré. Ehón ducmonottú gorá noforér híyan, nizor koumor bútore ezzon ar ezzonolla 24 gónta fitna, hoijja ar ziín taalim yafta buzóiya somojdar koumor bútore manúic táke, híinoré fúrai fela foijjonto ehón yían ducmonottú ar gorá noforér. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.